ме 6 арӧсын велӧдчи лыддьысьны, мен окота вӧлі, мед тӧдісны ставныс, мый ме кужа лыддьысьны. Но кодлы висьталан? И муні библиотекаӧ, сиктса библиотекаӧ, Уджачӧсь сиктса библиотекаӧ, мыйла мед петкӧдлыны, мый ме кужа, небӧгсӧ босьті, заводиті библиотекарыслы лыддьыны. Сійӧ вӧлі весиг оз эскы, мый ме кужа. И сы бӧрын сійӧ шуис, вот кужан, босьт небӧгсӧ. И сідзжӧ став челядьыс, кодъяс олӧны Сыктывкарын, кор заводитӧны, босьтчӧны лыддьысьны кужны, налы окота тшӧтш жӧ, мен оз на челядь эм, петкӧдлыны, мед быдӧн тӧдісны, наяс мунӧны Маршак нима библиотекаӧ. Сылы со тырӧмаӧн 85 во котыртчӧмсяньыс. И та вӧсна чолӧмалӧмкӧд тшӧтш окота нӧшта гажӧсьны, кымын морт сэтчӧ пыраліс, кымын наяс уже, наяс нин мукӧдыс пӧрысьӧсь, мукӧдыс томъяс, и став йӧзыс, став челядьыс мунісны тайӧ библиотека пырыс, кор мыйкӧ керисны. Сы вӧсна лыддьыны весиг артыштнысӧ оз позь, он вермы, кымын морт пыраліс тайӧ библиотекаӧ. И чолӧмала ставнытӧ библиотекаръяссӧ, лыддьысьысьяссӧ, сэтӧн уджалысьяссӧ тайӧ тшупӧда паснас, и мед дыр на вӧліныд зэв пыдди пуктанаӧсь, мыйла библиотекатӧгыс, ловъя книгатӧгыс овнысӧ некыдз. Интернетын, интернет эм, а кор тэ сійӧ интернетысь, сэтшӧм жӧ лоӧ дзоридз видзӧдны интернетысь или мунны мыйкӧас. Видз вылӧ да исавны сійӧ кутшӧм мыйкӧ кӧрыс сылӧн. Сідзжӧ и небӧгыс, шуам, интернетысь лыддьӧм да небӧгсӧ киад босьтӧм, дзик торъялӧ, мӧдджык мыйкӧ, сы вӧсна мед водзӧ олас библиотекаын.